lähtee. Ma ei tea, mis nüüd saab, sest mul ei ole, ma ei tõkkinud internetist väivilisi naljakad pilte välja, et mul ei üldse slaid. Jujo. Et paluti mul rääkida teile tegelikult sellest, et miks peaks hakkama ettevõtjaks, missuguseks ettevõtjaks ja miks just praegu. Kõik väga head küsimused, kõik on sellest päevotsa juba rääkinud. Nii et ma katsun teile rääkida midagi, mida te loodetavasti ei ole kuulnud, aga võib-olla ei tule välja ka. Antke käige märku, lahkuge saalist, ma ei tea mida. Ma töötan siin kõrval majas, juhin Skype'i Eesti kontorit, teen seda 5 aastat juba ja lisaks sellele olen Skype'is teinud igasuguseid erinevaid tootega seotud rolle, eriti just selliste era- või tavakasutajate mõeldud tooteid, nagu meil on Windowsi kliendid, Maci kliendid, natukene mobiilimaailm ja kõik sellised asjad. Enne seda ma olen olnud 10 aastat IT-ettevõtja. Ehk siis, et see nurk, mille alt ma oskan rääkida ja seda ka teen, on see, et kuidas teha ettevõtteid, mis tegutsevad tehnoloogiavaldkonnas ja tüüpiliselt, mis tegelevad tarkvaraga. Ja võib-olla loodetavasti on siin ka mingisugused mõtted nendele, kelle idee või millega ta ajujahile proovite välja võinna, on hoopis mingi füüsilise asja loomisega seotud või hoopis mõne teenuse pakkumisega. Ja see lava, muide, ma tahtsin veel teile öelda, on üks väga auväärne koht, et see lava peal on seisnud Skype'i CEO, eBay CEO, PayPal'i CEO, mitmed maailmas väga tunnustavad riskikapitalistid ja tüüpiliselt ma pean tunnistama, et 4-5 aastat tagasi oli siit laval kuskil keskmiselt 17 graadi sooja, nii et on toimunud suur edasiminek ja siin on üha parem olla. Miks ma neid nimesid mainin on see, et see, kui öelda, et Meg Whitman, kes kandideerib hetkel Kalifornia kuberneriks, et ta on olnud siin laval selle koha peal seisnud ja olnud tootust chatlagis ja ikkagi rääkinud, see tundub nagu päris nagu eriline asi või teistmoodi asi. Ja see võib-olla ongi esimene point, mida ma tahtsin välja tuua, et kõik te, kes siin istute, kui te mõtlete ettevõtet teha, siis teil on mõte või plaan teha seda Eestis, ma loodan. Ja talendid koju, mis ka siin juba läbi käis. Eestis ettevõtte tegemine ei ole väga lihtne asi, kui seda teha väga suurt ja globaalselt ülemaailmset asja. Mõned asjad, mis näiteks tarkvara äris Silicon Valley's tunduvad igapäevased normaalsed, kui need peaks juhtuma Tallinnas, on need väga erakordsed. See keskkond dikteerib see, et me oleme kuskil kaardi peal mingis imelikus väikeses kohas keskpärase või alla selle kliimaga. Siin on vähe inimesi, ükskõik mida sa hakkad Eestis tegema. Esimene võte on see, et kus sa leiad need inimesed. Et noh, et ma ei tea, et oleks vaja 10, aga tegelikult on 2 sõpra. Kes oskavad koodi kirjutada ja kõik sellised väiksusest ja asukohast tingitud piirangud võivad tekitada üsna palju depressiooni. Suured riigid ja suured firmad alustavad alati sellest, et nad panevad püsti mingi struktuuri ja vormistavad korrektselt dokumentatsiooni ja tõstavad selle peale riskikapitali inimestelt, kelle advokaadi töötund maksab rohkem kui su ema aastas teenib. Ja kõik sellised keskkonnast tingitud nagu mugavuskihid, mida meil ei ole, nende asjade peale panna, millega meie tegeleme. Ja siit tulebki nagu, et see pilt ei läheks väga depressiivseks, siis tuleb näha selles pisiksuses, tuleb osata näha positiivset. Ja see positiivsus on see, et siin tuleb tegutseda. Siin ei ole puhvreid, siin ei ole sellist pehmet vedelemise keskkonda, siin ei ole laiskust. Eesti on oma suhteliselt lühikese iseseisva, taasiseisva ajalooga 20 aasta jooksul, siia ei ole veel tekkinud sellist rasvakihti, mis võimaldaks nagu niisama lebotada, et järelikult Eesti see, mida te olete päevatsas on kuulnud, et tuleb teha, et ideest on vähe teostuslaev, execution, kõige selle jutu juures ja pannes kokku selle asukoha, kus me oleme, on super asja, et Eestis on väga hea execution teha. Kui vaadatava sellest inimeste vähesusest või ressursside vähesusest tulenevad võtta järgmine loogiline samm, et kui see on nagu konstant või täna selline reaalsus, millega peab elama, siis sellest esimene järeldus, mis te saate teha, on see, et igasugune asi, mis põhineb tundide müümisel, ei ole skaleeritav. Eestis ei ole võimalik ehitada globaalselt edukalt äri, mis seisneb selles, et sul on hästi palju inimesi, teeb hästi palju aega mingisugust tegevust. Kui vaadata IT-tööstust, siis seda laadi äri harrastatakse näiteks Indias ja Pakistanis, Ukrainas, Valgevenes, kõik on sellised 10, 100 või isegi miljardite elanikega riigid, kust keskmiselt ülikoolidest tuleb välja tarkvara arendajad, kes, ma ei tea, neid võib olla näiteks 300 000 aastas või 500 000 aastat, kes sisenevad uued inimesed tööturule.
Seal tegutsevad ettevõtted, kes näiteks loovad tarkvara niimoodi, et sa lükkad ukselt sisse spetsifikatsiooni ja sealt tuleb perfektne kood välja teiselt poolt. Sinna ei panda võib-olla enam mitte midagi loomingulist juurde, sellepärast, et täpselt seda telliti, seda ka tehti. Sellised ärimudelid on väga head nendes riikides, kus on inimesi. Meil ei saa töötada. Need saad kasvada ainult teatud piirini. Mida siis teha? Samal ajal me teame, et 80% arenenud riikide majandustest on tänaseks juba teenuste äris. Eks siis väga selges vähemuses on mingite asjade tootmine, loomine, mingit füüsiline selline esemete loomine, võrreldes sellega, kui ühed inimesed osutavad teiste teenust. Kuidas need kaks asja kokku käivad? Eestile sobivad sellised, ma ütleksin, kavalad teenused. Me peame peitma oma toote teenuse nahka. See läheb nüüd natuke korraks abstraktseks, aga ma tulen kohe näidet juurde tagasi. See tähendab seda, et kui sa teed Eestis, tuled ajujahi konkursile ja pakud välja, et sa teed uue juuksurisalongi. Juuksur on väga auväärne amet. Minu oma on nii hõivatud, et ta ütles mulle, et ta pakub mulle aega jõulude ajal, nagu te näete. Et see on kindlasti selliseks, nagu Margus nimetas enne, lifestyle äriks, selleks, et kui sa oled juuksur, sulle meeldib juukseid lõigata, see on sinu kutsumus, sul on võib-olla sõbrannad, kes tahavad sama asja teha, te teete koos firma, selle töö lagi, see, kui palju sa juukseid saad lõigata, on piiratud ajaga ja aega kuskilt juurde osta ei saa. 40 tundi nädalas, võib-olla 60 tundi nädalas, võib-olla 80 tundi nädalas, see on kõik, mida üks juuksur suudab juukseid lõigata. Järelikult see eskaleerub. Nüüd see, kui ma ütlen, et tooted peita teenusnahka, on see, et asi, mis väljapoole, välisele maailmale näeb välja nagu teenus või ajuga tehtav asi, loominguline töö. Kui sa selle oma ettevõtte, oma äri sees, suudad kuidagi ära pakendada selliseks tükkiks, et iga järgmise tükki tegemine ei nõua sult inimaega. Kas automatiseerid, ostad mingi parema masina, kirjutad programmi sellisel viisil, et seda kordub kasutada. Näiteks tarkvara äri mulle meeldib sellepärast, et see toote kopeerimise kulu on nulli lähedane. See, kas teha üks ühik või miljon ühikut, eriti vahet ei ole. Et selle näiteks tuues paralleel siit samast kõrvalmajast, Skype. Tänaseks Ambient Soundi partneritena tegutsevad 4 härrasmeest, istusid umbes 4 kuud toas, kirjutasid koodi ja 2 kuud pärast seda, kui nad lõpetasid, oli neil esimesed 1 000 000 kasutajat. Eks kui te võtate sisse pandud töötundide hulga ja vaatate maailmale tasuta kõnedega ükskõik kust, ükskõik kuhu loodud väärtuse hulka, see on tohutult kõrge lisaväärtus, mida luuakse sellisel viisil tegutsedes. Kuskil 2000, tänaseks me oleme kasvanud juba nagu päris firma moodi kohaks, kus on ligi 1000 töötajat, on nii mõnigi protsess ja struktuur ja kui sul on 100 miljonit kasutajat, siis sa pead mõnda asja nagu 2 korda ka mõtlema enne, kui seda välja rüüd turule. Aga sellises esimeses startup faasis või kus Skype alguses oli, siis siia oli vist on rekordiks jäänud üks Windowsi kliendi, Skype'i tarkvaras olev võimalus, mille juures on jooline see, et keegi isegi mäleta, mis see oli. Aga igal juhul juhtus sellega selline lugu, et kellegi tuli hommikul idee, see joonistati valmis, programmeeriti ära, testiti, lasti kasutajate välja, 8 tundi hiljem oli seal 10 000 kasutajat. Need on sedalaadi asjad, sedalaadi oskus olla üliefektiivne ja oma pisikesest kätte või mõttetööst tekitada väärtus paljudele inimeste maailmas. Muuta maailma kuskilt servast natukene, aga märgatavalt. Et see on asi, mis on, ma arvan, meile siin Eestis nagu ülimalt harjumuspärane või ma ütleks, et see on isegi meil kuidagi nagu geenides või see kõiges, kuidas me üles kasvame, kuidas me koolis käime, kuidas me, mis valikud me ülikoolis teeme ja nii edasi, et kõiges selles on natukene peitub sees seda efektiivsuse otsingut, et arvestades, et meil on vähe inimesi, meil on vähe, ma ei tea, raha mingil eluperioodil, kõik selles keskkonnas hakkama saamine ja võib-olla isegi jooniliselt mingisugune selline nõukogude ajaloo taak nagu pisut vanematele inimestele, et see on õppinud nagu piskust palju tegema või õpetanud piskust palju tegema ja see millegi pärast töötab ka tehnoloogiaris.